Halo guys, kembali lagi sama aku Shalom dan Rere. Ya, oke, kita punya 3 slime. Yuk kita mainin ya guys. Aku keluarin yang white ya. Ini kayak apa ya? Wangi juga enak. Wangi leci. Kan serem? Ya. Ini kalau wangi. Ini dia. Ini kita buat sendiri ya sama. Kalau mau pesan boleh. Pesannya di 0812 8762 8455. Enggak dibohong. Macam gitu. Kalau mau telepon aja. Kalau nggak dijawab, maaf mungkin Oke. Tapi harus teleponnya yang nama itu SHLOM. Bilangnya SHLOM spasi nama spasi alamat ya. Dan berapa yang mau dipesen? Kapan sakit ya? Ini ya. Wangi banget, aku sukanya. Ini ada white-nya. Oh my god, the sparkle. Iya, ada sparkle-sparkle-nya. Dan bisa di request. Kalian mau pakai glitter, sparkly atau yang lain-lain. Enak banget. Nah, kalau ini aku buat dia pakai sparkle yang panjang-panjang tuh. Kita kayak kemarin yang kayak di kamar putih bikin kue. Ngapain orang lagi video? Dia suka aneh. Terus ada lagi yang ini. Ini yellow banget ya. Kalau tadi tuh white, ini campur. Ya kan ya? Ini jangan campur. Iya, bukan. Yang ini kan campuran. Ini nggak terlalu sparkly, tapi dia wanginya mint. Tuh. Dia nggak terlalu sparkly dan juga nggak terlalu banyak ininya. Paling 1-2 gitu. Jadi ini itu yang volume biasa, tapi wanginya bisa di request juga. Mau wanginya leci. Kalau aku sih ada leci, mint, sama wangi minyak kayu putih. Aku bisa buatnya. Kalau aku ya, pengennya sih yang leci. Kalau minyak kayu putih, itu aku pakai leci dicampurin sama yang mint, jadinya minyak kayu putih. Nah, kalau ini mint. Kalau yang mint juga aku buat sendiri dari permen mint. Terus kita kasih air ya sama. Jangan. Bukan. Ini kemarin kita buat. Ya kan? Kemarin kita buat, baru kita buat ini lagi. Tadi pagi udah aku lihat ternyata udah jadi. Dan kalau mau pesan sign activator itu nomornya 0812 87 64 02 57 gitu. Ya kan salam? Iya. Dan kalau mau SMS atau WA nomornya sama juga. Nomornya sama. Aku buatin nomornya sama. Terus habis itu kalau kalian mau beli, harganya satu box gini itu cuma 5.000 atau 10.000. Tergantung kalau dia pakai sparkly, dia bisa sampai 10.000. Tapi kalau satu pure kayak gini doang sama ini, itu cuma 5.000. Murah loh. Ya kan salam? Iya. Kita punya baru warna ini aja, baru buat soalnya
baru mau buat di YouTube. Soalnya kalau buat di YouTube kan nggak usah banyak-banyak, takutnya waktunya nggak cukup. Ini juga lagi di kamarnya si Shalom, banyak banget barang kan bener. Ini stretchy banget, ini stretchy. Dan tolong subscribe ya, dan like video ini. Aku nggak tahu subscribe-nya berapa, tapi aku nggak tahu nanti subscribe berapa, tapi yang pasti tolong subscribe, please. Oke. Ini dia lagi ngumpulin sparkle-nya. Lagi ngumpulin. Ini oh my god, yang ini aku suka. Yang ini kalau yang yellow ini kan biasa ya. Kalau yellow itu biasanya dia 5.000 kalau pakai sparkle karena dia biasa. Kalau yang ini dia pakai sparkle bisa 15 ribuan karena dia udah termasuk dengan glitternya ini. Awas dan sih. sparkle ini. Kalau gak pakai glitter dia itu gak bisa jadi slime karena glitternya itu bisa buat lengket bisa buat nyatuin dia. Sedangkan untuk yang ini aku pakai shape activator aja. Tuh, ini juga nggak terlalu fluff. Tuh, ini fluff banget. Ini sama yang ini ya. Terus ada sparkle-nya juga jarang, jadi dia bagus. Kalau sesuai request aja sih ya. Kalau dia mintanya banyak ya kita buatnya banyak. Nah, sekarang udah ada pesanannya berapa sekarang? 2 orang ya kan? 2 orang. Nah, jadi kalian lihat ini murah, sangat murah. Tapi kalau untuk banyak pesanan kayak sekali beli 5 itu kita butuh waktunya lama dan pasti ngambilnya satu-satu dulu karena takutnya pasti mainin dia udah nggak stretchy, padahal harusnya tadinya itu stretchy. Dan kita free tempat kok, kalau tempat itu kita free, tapi kalau yang lain-lainnya kayak sparkle itu harus ya juga. Kalau slime itu udah termasuk dengan beda lagi. Kok pakai sparkle ditambah lagi ya. Kalau populer kayak gini itu bisa 10 ribuan aja karena ini udah tercampur. Kalau request nggak bisa gitu ya udah kita kurangin harganya 6.000. Karena sparkling itu harus dipakai agar dia nggak terlalu polos. Kalau dia terlalu polos gak ada penggemarnya gitu. Ini juga ya, ini kalian bisa lihat besar, yang ini paling banyak aku buatnya karena banyak yang gemar. Aku bingung kenapa dia gemar ini karena yang ini nggak terlalu stretchy gitu ya kan Shalom ya. Oke, sampai jumpa dan subscribe film ini, video film ini, dan like and share video ini ya kan. Kalau main gitu jangan dituin dong. Apa?